Знар телекешитане телеканалы эфири информацион рауагъдабон студия Хуриты Батрат Сыбыртен абон эфира. Хуссар Ирыстоны гриппы эпидеми нӕй. Медиктӕ уавӕры тыххӕй радзырдтой президентӕн. Заболеваемость и ситуация у нас сегодня достаточно стабильная, хотя мы должны быть, естественно, мобилизованы. Кӕронмӕ фӕуд кӕнынц дыууӕ сабидоны капиталонӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Объектыл азылд хицауады сӕрдар. Я вместе с жителями вот этого микрорайона, улицы Гафеза, буду радоваться тому дню, когда вот этот детский сад откроется. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у баххуыс кӕнын. Райдыдта дыууӕ сывӕллонӕн баххуыс кӕныны тыххӕй акци. Йӕ ном сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд Ирыстоны историмӕ. 55 азы сӕххӕст уыдаид зынгхуыст хъайтар Тасойты Иналы. Уӕрӕсейы бирӕ регионты гриппы эпидеми кӕй ис, уый катайдзинад ӕвзарын кӕны ацы вирусон низ нӕ республикӕйы дӕр куы рапарахат уа, уымӕй. Ис цӕуынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Уыдон тыххӕй ӕмбырды хатыры Уӕрӕсейы Вместе с жителями вот этого микрорайона буду радоваться. Знар телекешитане телеканалы эфири информацион рауагъдабон студия Хуриты Батрат Сыбыртен абон эфира. Хуссар Ирыстоны гриппы эпидеми нӕй. Медиктӕ уавӕры тыххӕй радзырдтой президентӕн. Заболеваемость и ситуация у нас сегодня достаточно стабильная, хотя мы должны быть, естественно, мобилизованы. Кӕронмӕ фӕуд кӕнынц дыууӕ сабидоны капиталонӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Объектыл азылд хицауады сӕрдар. Я вместе с жителями вот этого микрорайона, улицы Гафеза, буду радоваться тому дню, когда вот этот детский сад откроется. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у баххуыс кӕнын. Райдыдта дыууӕ сывӕллонӕн баххуыс кӕныны тыххӕй акци. Йӕ ном сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд Ирыстоны историмӕ. 55 азы сӕххӕст уыдаид зынгхуыст хъайтар Тасойты Иналы. Уӕрӕсейы бирӕ регионты гриппы эпидеми кӕй ис, уый катайдзинад ӕвзарын кӕны ацы вирусон низ нӕ республикӕйы дӕр куы рапарахат уа, уымӕй. Ис цӕуынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Уыдон тыххӕй ӕмбырд ауагъта паддзахады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид. Президент Тыбылты Леонид фембӕлд республикӕйы медицинон уагдӕтты минӕвӕрттимӕ. Ӕмбырды ма хайад райстой президенты уынаффӕгӕнӕг Сиукъаты Родион ӕмӕ ахуырады министр Гасситы Натали. Фембӕлды нысан уыд Уӕрӕсейы Федерацийы регионты, стӕй Цӕгат Ирыстоны вирусон гриппӕй рынчынты нымӕц бӕрзонд кӕй у, уый катайдзинад кӕй ӕвзӕрын кӕны. Вирус гӕнӕн и ӕмӕ ӕрхӕццӕ уа нӕ республикӕмӕ дӕр, кӕд ӕмӕ нӕм нырма ацы низӕй фӕрынчыны цаутӕ нӕй, уӕддӕр. Меня настораживает ситуация, которая складывается в соседних наших государствах, связанная с ситуацией со здоровьем, скажем так, людей. И так получается, что и мы с вами, конечно, не защищены от того, что может произойти всякое. Поэтому, как говорится, мы должны быть готовыми к тому, если такое заболевание, как грипп, каким-то образом, ну, что ли, перейдет и на нашу территорию. И как так, в таком случае мы себя будем вести, насколько мы готовы к этому виду заболевания в плане его профилактики и лечения. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Плиты Агуындӕ ӕрдзырдта, республикӕйы ӕппынӕдзухӕй кӕй контрол кӕнынц гриппӕй рынчынты нымӕц. Уавӕр нырма у стабилон. Гриппӕй рынчынты нымӕц куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ цъус фӕфылдӕр сты сезонмӕ гӕсгӕ. Ӕрвылбон дӕр скъолатӕ аразынц хыгъдтӕ. Ситуаци ис цӕстдарды бын. Министерством здравоохранения издан приказ под номером 1, который пошел в наши подведомственные учреждения о соблюдении эпидрежима в лечебных учреждениях. В детских садах и школах медперсонал предупрежден. Они обязательно осматривают детей в группах. К сожалению, одна медсестра не может охватить осмотр детей всех групп, поэтому мы попросили Наталью Константиновну, чтобы подключились воспитатели, заведующие, учителя, классные руководители, и это происходит, это работает, дети осматриваются. Уыимӕ иумӕ ма министры хӕдивӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд ӕмӕ уавӕр стабилон у, уӕддӕр хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсын нӕ хъӕуы. Ныййарджыты нӕ хъӕуы сӕ сывӕллӕтты республикӕйӕн ӕддӕмӕ кӕнын. Так, что касается медикаментов. Да, с прошлого года, да, обеспечение. С прошлого года у нас есть запас медикаментов. Все лечебные учреждения обеспечены. Фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны комитеты сӕрдар Коцты Маринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, серьезон низты фӕзынд нӕ республикӕйы нӕй. Йӕ ведомствӕ иумиагӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ ахуырады министрадимӕ 2015 азы ноябры арӕзт ӕрцыд вирусон низты профилактикӕйы тыххӕй комплексон план. Ацы планмӕ гӕсгӕ хъусдард цӕуы уавӕрмӕ ӕмӕ ист цӕудзысты ӕмбӕлон мадзӕлттӕ. Коцты Марина ма фехъусын кодта, йӕ ведомствӕйы кусджытӕ регулярон ӕгъдауӕй кӕй уадзынц ситуацийы мониторинг. Заболеваемость и ситуация у нас сегодня достаточно стабильная, хотя мы должны быть, естественно, мобилизованы. Для этого у нас все есть. В зависимости от того, какая у нас ситуация будет, мы будем информировать и соответствующие службы, и высшее руководство, и правительство, и в зависимости от ситуации уже будем корректировать наши дальнейшие действия. Ахуырады министр Гасситы Натали банысан кодта, ӕрвылбон дӕр 10 сахатыл скъолатӕ басгӕрст кӕй цӕуынц. Скъолайы медицинон хотӕ ӕрзилынц кълӕстыл ӕмӕ басгарынц ахуырдзауты. Министерство образования проводит ежедневный мониторинг с 10 до 11 утра. Каждый день мы получаем сведения из школ, из районов, из детских садов и так далее. На сегодняшний день у нас по городу только отсутствует по болезни 175 учеников. Мы можем полную раскладку дать по каждой школе, но на один момент хотели бы обратить внимание. Марина Мухаровна уже об этом говорила, отметила. Например, если у нас в первой школе 76 человек отсутствует, это самое большое количество, то по болезни отсутствует 50. То есть по разным причинам отсутствуют. Есть родители, которые, ну, скажем так, перестраховались, не отпускают детей в школу какой-то период. И такое тоже есть. То есть по болезни мы стараемся посмотреть конкретно пропуски с чем связаны. Гасситы Натали ма банысан кодта, фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны комитет ӕмӕ министрады иумиаг куысты руаджы республикӕйы эпидемиологон иумиаг уавӕр зындгонд кӕй у. Скъолатӕ иууылдӕр сты цӕстдарды бын. Есть, еще раз повторяю, данные по каждой школе, по каждому району, по каждому образовательному учреждению. И еще раз говорю, подтверждаем, никаких причин для какой-то паники или каких-то опасений на данный момент у нас нет. И мы хотим поблагодарить за совместную работу и комитет по надзору, и Министерство здравоохранения. Вот в таком тесном тандеме можно решить эту проблему, мы абсолютно в этом уверены. Горӕты ӕмӕ сывӕллӕтты поликлиникӕты дӕр гриппӕй рынчынтӕ бирӕ не сты. Обеспечение у нас хорошее, врачебный контроль ведется. Медикаментозное обеспечение у нас бесплатное до 3 лет, бесперебойное. Лекарства-то настолько дорогие, и не у всех вот есть возможность покупать вот эти вот дорогостоящие противовирусные, антибактериальные препараты. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, гриппӕй рынчын цы сывӕллӕттӕ уыдысты, уыдон хъуамӕ сгӕрст цӕуой хӕдзӕртты дӕр. Ӕмбырдӕн хатдзӕгтӕ аразгӕ президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмбӕлон службӕты иумиаг куысты фӕстиуӕгӕн уавӕр контрол кӕныны хъуыддаг эффективон кӕй у. Я благодарю всех за то, что мы сегодня вместе продумали, что нам нужно делать дальше. И держать вот на такой вот планке, если вот так выразиться, да, вот ситуацию, которую мы имеем. Конечно же, еще раз хочу сказать всем вам спасибо, призвать свои коллективы, где вы работаете, к ответственности, к вот этим вопросам. И вот во время приемов больных и так далее, там проявлять самое такое вот внимательное отношение, чуткое внимательное отношение к людям. Это очень важный момент. Нӕ республикӕйы афтӕ хуыйнӕг H1N1 вирус нырма нӕй. Фӕлӕ нӕ уыимӕ иумӕ нӕ хъӕуы хи бахъахъхъӕныны хъуыддаг рох кӕнын. Рӕстӕгыл хъӕуы дохтырмӕ бацӕуын зӕрдӕхсайгӕ нысӕнттӕ куы фӕзына, уӕд. Хӕдзары хос кӕнын цыфӕнды вирусӕн дӕр фылдӕр хатт вӕййы ӕнӕэффективон. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти ауагъта кусӕгон фембӕлд хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты паддзахадон комитеты сӕрдар Къадзты Владимиримӕ. Фембӕлды ма хайад райста хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тъехты Алан. Дзырд цыд хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты куыстыл, ацӕугӕ азы хатдзӕгтӕ ӕмӕ сын цы фӕдыздӕхӕнтыл хъӕуы бакусын, уыдон тыххӕй. Хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты паддзахадон комитеты сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, ног азӕй йӕ куыстуат кусын райдыдта хъалонты ног закъӕттӕм гӕсгӕ. Хъалонты фӕдыл ног кодекс у дыууӕ сӕйраг хайы. В первой части у нас в основном рассматривается права, обязанности налоговых органов, права четко и очень ясно определены обязанности налогоплательщиков, какие налоги им следует уплачивать, какие сроки, какие декларации надо представлять, как они могут обжаловать действия или бездействие налоговых органов, и в то же время, как может налоговый орган отсудить или привлечь к ответственности налогоплательщика. Все это рассматривается в первой части. Во второй части у нас рассматриваются уже виды налогов и их взыскание с налогоплательщиков. Хочу отметить, что никаких новых налогов не вводится новым законодательством. Ацы кусӕгон фембӕлды тыххӕй репортажмӕ кӕсут нӕ райсомы информацион рауагъды. Стыр темптӕй Цхинвалы капиталонӕй цалцӕггонд цӕуынц дыууӕ сабидоны. Арӕзтадон процесс сӕ куыд цӕуы, уый федта хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти. Уый ма азылды рӕстӕджы банысан кодта, ахӕм куыстытӕ баконд кӕй ӕрцӕудзысты ноджы иу сабидоны. Уӕрӕхдӕрӕй Козаты Дзерассӕйы репортажы. 14 ӕмӕ 12 сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты арӕзтад дарддӕр кӕны, ам кусынц ӕппӕт тыхтӕй. 2008 азы хӕсты рӕстӕджы тынг бахъыгдард бӕстыхӕйттӕ, ныппырх сты сӕ агъуыстытӕ, рудзгуытӕ, басыгъдысты хатӕнтӕ. Хицауад рахицӕн кодта финансон фӕрӕзтӕ ӕмӕ кусынмӕ ӕрӕвнӕлдтой горӕт Цхинвалы администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Сӕ куыст нӕ ныууагътой суанг бӕрӕгбонты дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой 2 январы. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлборты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ тыхтыл нӕ бауӕрддзысты, цӕмӕй объекттӕ цыбыр рӕстӕгмӕ лӕвӕрд ӕрцӕуой эксплуатацимӕ. Уый фӕстӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕ райсдзысты 300 сабийы онг. Куыстыты гъӕд бабӕрӕг кодта хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти, ахуырады министр Гасситы Натали ӕмӕ горӕты сӕргълӕууӕг Ӕлборты Алан. Президентом было дано поручение правительству республики. Мы подготовили предложение и при его поддержке из бюджета республики были выделены средства на ремонт вот этих двух детских дошкольных учреждений за счет дополнительных доходов, которые в бюджет мы получили. Вообще у нас, мы знаем, что положение с обеспеченностью детей детскими садиками, местами в детских садиках, оно у нас напряженное в городе до сих пор. Но ввод в действие вот этих двух садов во многом снимет проблему. Хъайтарты уынджы сывӕллӕтты цӕхӕрадоны дӕр кӕронмӕ бахӕццӕ куыстыты фыццаг этап. Бӕстыхайы агъуыст ивд ӕрцыд. Сӕвӕрдтой рудзгуытӕ, сарӕзтой дзы хъармгӕнӕн системӕ. Шестигрупповой детский сад, типовой шестигрупповой детский сад рассчитан на 140 детей. Ну, 100, можно принять и 160, и 180. Хицауады сӕрдар банысан кодта, дарддӕр дӕр кӕй агурдзысты финансон фӕрӕзтӕ, цӕмӕй дыууынӕм сывӕллӕтты цӕхӕрадон дӕр капиталонӕй ӕрцӕуа цалцӕггонд. В текущем году мы уже ремонтные работы там останавливать нельзя, и мы будем думать планировать и изыскивать средства, чтобы данный детский сад тоже в текущем году был отремонтирован до конца и принял своих маленьких, так сказать, посетителей. Ӕппӕт тыхтӕ дӕр раттын хъӕуы ӕмӕ цӕмӕй ахуырад схиза ног бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн арӕзт цӕуой алы фадӕттӕ. Дарддӕр азылдысты Гафезы уынджы 14 сывӕллӕтты цӕхӕрадоны бӕстыхайыл дӕр. Хицауады сӕрдар райгондӕй баззад куыстыты гъӕд ӕмӕ темптӕй. Ацы сабидон эксплуатацимӕ лӕвӕрд хъуамӕ ӕрцӕуа марты мӕйы. Я вместе с жителями вот этого микрорайона улицы Гафеза буду радоваться тому дню, когда вот этот детский сад откроется, потому что его многие родители действительно ждут. Я надеюсь, что городская администрация работу ведет, городское подразделение городской администрации ведут, соответствующий контроль за их деятельностью есть. И я надеюсь, что в обозначенные сроки данный детский сад будет сдан. Нӕ республикӕйы ахуырадон объектты арӕзт дарддӕр кӕндзӕн. Козаты Дзерассӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд Абон. Тыхст уавӕры бахауӕг адӕймагӕн баххуыс кӕнын у хӕрзиуӕгон хъуыддаг. Махӕй алкӕмӕн дӕр нӕ бон у, цӕмӕй нӕ чысыл хайбавӕрд бахӕссӕм сывӕллӕттӕ Коцты Милана ӕмӕ Багаты Илонайӕн схос кӕныны хъуыддагмӕ. Уый тыххӕй цы хъӕуы саразын, уый фӕдыл у Плиты Янайы репортаж. Арвит дзырд хорз ахӕм номырмӕ 30 757 ӕмӕ фервӕзын кӕн искӕй уд. Ахӕм хӕрзаудӕн акцитӕ ӕппынӕдзухдӕр уагъд цӕуынц Уӕрӕсейы алы горӕтты. Уӕрӕсейы федералон каналтыл арӕх февдисынц сӕрмагонд репортажтӕ, телекӕсджытӕ та кӕй фервӕзын кодтой онкологийӕ кӕнӕ ӕндӕр низӕй рынчын сывӕллоны. Ныр ахӕм фадат фӕзынд нӕ республикӕйы дӕр. Авдаздзыд ӕмӕ дӕсмӕйдзыд рынчын чызджыты ныййарджытӕ бахатыдысты хӕрзаудӕн центрмӕ, кӕцы ис ӕхсӕнадон анализы академийы дӕлбар. Центры ӕвзонг кусджытӕ оперативон ӕгъдауӕй райдыдтой архайын. Дыууӕ бонмӕ бадзырдтой компани Мегафон-имӕ ӕмӕ сын компани бакодта хыгъд. Уырдӕм цӕудзысты ӕппӕт ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. К нам в конце 2015 года обратились семьи двух девочек, которым требуется лечение. И исходя из этого мы решили в рамках нашей организации учредить Центр милосердия, который будет постоянно уже заниматься такого рода деятельностью. Лечение оплачивается Министерством здравоохранения Республики Южная Осетия, то есть здесь речь идет о том, чтобы помочь семьям покрыть те расходы, которые возникают в процессе сопровождения ребенка в место лечения, и это большие довольно-таки бывают расходы, которые не входят в систему оплаты больных детей. Ныр ӕппӕт дӕр баст у цӕрджытыл, кӕцытӕн сӕ бон бауыдзӕн рынчын сабитӕн баххуыс кӕнын. Акция по достигнутой договоренности рассчитана на 1 год. Она будет проходить в течение 1 года. В течение 1 года этот номер будет доступен, и в любой момент времени желающий благотворитель может отправить СМС. Деньги будут собираться, аккумулироваться вот на этом счете, и потом в процессе, если кто-то обратится, мы будем готовы помочь. И все 33 рубля собираются на одном счете и до единого рубля потом передаются обратившимся за помощью. Мы будем исходить из потребностей обратившихся, потому что ситуации бывают разные, но предполагается, что собранные средства более справедливым будет, если их поделят поровну. Но будем смотреть по мере поступления. Авдаздзыд Милана хос кӕны Мӕскуыйы, сарӕзтой йын операци ӕмӕ цӕуы реабилитаци. Махӕн нӕ бон бацис уыдонмӕ фӕдзурын ӕмӕ базонын, Милана йӕхи куыд хаты, уый. Милана, привет! Привет! Это тебя беспокоят с государственного телевидения. Мы хотим узнать, как ты себя чувствуешь, как твое здоровье. Хорошо. А расскажи, что ты в Москве видела, какие у тебя врачи? Много чего видела. Врач у меня Ольга Александровна. Хочешь побыстрее вернуться домой, в Цхинвал? Да. Мы тебя ждем, выздоравливай. Спасибо. Дӕсмӕйдзыд Илонайӕн дӕр хъӕуы ӕвӕстиатӕй зынаргъ операци скӕнын. Ӕввахс рӕстӕджы уый дӕр ӕрвыст ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы клиникӕтӕй сӕ иумӕ. Хъыгагӕн, абоны бон ахӕм зынаргъ операциты фидын йӕ бон алкӕмӕн нӕу. Уымӕй дӕр онкологон рынчынтӕ, кӕцыты ма операцийы уӕлдай фӕхъӕуы реабилитаци дӕр. Акци сараз хорздзинад уагъд цӕуы растдӕр уыцы нысанӕн. Стыр нысаниуӕг ис иу СМС-ӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ уыцы хцайы фӕрӕзтӕн сӕ бон у ӕмӕ саразой ӕцӕг диссаг, балхӕной кӕйдӕр цард. Плиты Яна, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Нӕуӕдзӕм азты гуырдзиаг агрессортӕн аккаг ныхкъуырд чи радта ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд йӕ сӕрнывондӕн чи ӕрхаста, уыдонӕй сӕ иу уыд Тасойты Инал. Уый уыд уыцы легендарон лӕппуты хсӕн, кӕцытӕ фыццаг рады хъуыды кодтой ирон адӕмы фидӕныл. Ацы бонты Тасойты Иналы сӕххӕст уыдаид 55 азы. Зынхӕст хъайтары тыххӕй Чертхъуты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Уый уыдис ими 95 азы январы, Цыппурсы бӕрӕгбонты ӕвдӕм бон, кӕцы Ирыстоны историмӕ фыст ӕрцыд тугӕйдзаг дамгъӕтӕй. Ӕвдӕм январы ӕхсӕв фӕмард ӕмӕ фӕцӕф бирӕ адӕм. Фыццаг фӕмардуӕвджыты хсӕн уыд Тасойты Инал дӕр. Уыцы азыл, 18 январы сыххӕст уыдаид 30 азы. Йӕ юбилеймӕ сӕхи цӕттӕ кодтой йӕ бинонтӕ. Йӕхӕдӕг дӕр дам хъазгӕ дзырдта, уый дам уыдзӕн ферохгӕнӕн кӕнӕн нӕй, ахӕм бӕрӕгбон. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр афтӕ рауад. Ацы аз Иналы сыххӕст уыдаид 55 азы. Иуылдӕр ӕй хуыдтой коммунист. Афтӕ йӕ уымӕн хуыдтой ӕмӕ цӕсгомджын ӕмӕ ӕнӕзӕрдӕхудт кӕй уыд. Кӕддӕриддӕр уыд йӕ ныхасы хицау. Стӕй ма йын уыд сыгъзӕрин къухтӕ. Рӕхст алы куыстмӕ дӕр. Уыд хъӕлдзӕг, никуы ахызт кӕйдӕр зындзинады иувӕрстӕм. Мӕ джаджхӕвтӕ уыдис адӕмон цӕдис, адӕмон ныхас ӕмӕ хуымтадӕбрута Хӕмыцаты Валера уыдис сӕ хистӕр, ме хӕдивӕг уыди Бестауты Руслан. Мӕ Руслан ма ноджы куыста цъайы торпедойы. Мӕ уимӕ фембӕлдтӕн зӕн лӕппуйы фенон. Мадам чом мах мадам раш мадам цъайы дам эдай кусчестуд кочегартӕй. Ӕмӕ дын цъаймӕ ссыдыстӕм, зӕн тӕрхӕсты къомӕрой да херы мӕнӕ мӕнӕ кодта мӕ кӕсӕры дормӕ зӕн уыдыстӕм. Хъуыддаг сӕмидӕг уыдис. Цъаймӕ куы цыдыстӕм, ӕд кочегартӕй нӕ торпедо турбаза лагеры нӕ баурӕдтой кочегартӕй. Мӕ сӕ пештӕй сыгъдысты нӕ, фӕлӕ сын хъӕр нӕ кодтой, адӕмы къурткаты пуховикты фынӕй кодтой. Хенашы коммунист чи уыди нӕ, ну, рухсагӕд хахӕп фидар лӕппумӕ. Дам чеун кателнӕмӕ, дам дам ундам джилӕмӕ. Ez de sütten кателнӕмӕ. Sen ошлеп короче розет кеми. Хагурун қанка компордиа, компордиа, коммунист кам да хаймам кешер қарке. Пеш бакутту пеш битек бабради. Херхи векухо херхи ме таджинавди секцията сисо. Магазваца ун шлагасте. Ма ох хамрек ҷудизен гадар накутта, ма ца сигда кутта. Йол дар пеш та сигда кутта. Хафта нақабун хавдун билек фашист. Маст ёдам мегур. Мой гатеф нейкен ройдет туист. Хавдест меют накфетту, хаюк фетту, хатен юк ухтанит патекутtu. Иналы хӕдзары уӕды рӕстӕджы арӕзт ӕрцыд штаб. Иналы мад йӕ хъус дардта лӕппутӕм, арӕзта сын хӕринаг. Ӕмӕ рӕстмӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодта, уыцы ӕвзонг фӕсивӕд йӕ хӕдзары алы бон дӕр кӕй цыдысты мӕлӕтимӕ тохмӕ. Йӕ мадмӕ къӕбӕрин хӕрын кодта, уым ӕмбырд кодта. Ну, нахуыр лӕппу уыдис. Хшавям хрбахотта. Шай намик да джиппи намик гейжо кудой тади дайлаг да нишудис. Хаю намик дар хат торш дас нема фасто баурдам дар балахти. Урдге дар рассказан жет хажо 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 да мист кенст мохтор фендагурше. О хамади. Коммунист уыд гуырдзиаг агрессийы фыццаг амӕттӕгтӕй сӕ иу. Фӕндзӕм скъола кӕрты фыццаг ингӕн къахт ӕрцыд уымӕн. Иумиаг ингӕны ныгӕд ӕрцыдысты цыппарӕй. Иналӕн йӕ мад кӕд уыцы хъуыддаджы ныхмӕ уыд, уӕддӕр уӕды рӕстӕджы ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыд. Уӕд нырма ничи зыдта, фӕндзӕм скъола кӕрт ӕфсымӕрон уӕлмӕрд кӕй суыдзӕн, уый. Горбачев шидер указ равахта о прекращении огня. Ма хадон фершина лепутама там офта эзом näytän zutän nem цӕйттӕм. Хайвата вингей шуре чивди лепутевдун исагунге фалонгиме хомалхдайт. Мӕле бердеме аградаш момент ушучи кебевде фихстеве это кеберзел симбалис яқорма амших фашизм. Цхинвалы бирӕнымӕц цӕрджыты куырдиатмӕ гӕсгӕ бынӕттон администрацийы уынаффӕ рахаста, цӕмӕй Чкаловы уынгӕн лӕвӕрд ӕрцӕуа Тасойты Иналы ном. Йӕ хӕдзары сисыл та йын сӕвӕрой мемориалон фӕйнӕг, фӕлӕ хъуыддаг нырма дӕр скъуыддзаггонд нӕ ӕрцыд. Уынг хӕссы Иналы ном, фӕлӕ мемориалон фӕйнӕджы фарст абоны онг дӕр скъуыддзаг нӕма ӕрцыд. Ацы хъуыддагӕн та стыр нысаниуӕг ис, уымӕн ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ зоной ӕмӕ кад кӕной ахӕм хъайтартӕн, кӕцытӕ тох кодтой хӕдбардзинады сӕрыл ӕмӕ ӕрхастой сӕрибар. Чертхъоты Егина, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Ӕвзонг курдиатджын лӕппу Гӕджиты Арсен фӕуӕлахиз Бельгийы уагъдцӕуӕг конкурсы. Арсен ныр цалдӕр азы ахуыр кӕны хъӕдӕрмӕгыл кусын. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый баххуыс кӕндзӕн йӕ дарддӕры равзаргӕ профессийӕ. Ӕвзонг лӕппуимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Хъӕдӕрмӕгӕй алыхуызон куыстытӕ аразын Гӕджиты Арсен райдыдта, ӕстӕм къласы ма куы ахуыр кодта, уӕд. Кӕд йӕ куыстытӕ нырма бирӕ не сты, уӕддӕр уый тырны аивады бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ. Ууыл дзурӕг сты, цы конкурсты хайад райста, уыдон, цыран бацахста призон бынӕттӕ. Ӕвзонг лӕппу ӕрмдӕсныйы аивады кусын райдыдта ӕстӕм къласы. Ӕрвылаз дӕр сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд фӕцӕуы зонадон сфӕлдыстадон конференци «Шаг в науку». Скъоламӕ сӕм ӕрбарвыстой доклады темӕтӕ. Уӕд Гӕджиты Арсен сфӕнд кодта ацы конференцийы хайад райсын. Ӕмӕ ахуыргӕнӕгимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой зонадон куыст. В фойе нашей библиотеки проводилась выставка Андрея Касапбиева. Были выставлены его замечательные работы, и у меня возникла мысль, что было бы неплохо забрать туда учеников и показать им эти уникальные работы, которые действительно нас всех очень поразили. И когда мы посмотрели эту выставку, у меня возникла мысль, что почему бы какому-нибудь ученику не написать работу, научную работу именно для этой конференции «Шаг в науку». И вот замечательный наш ученик изъявил это желание, потому что, наверное, потому что у него была склонность тоже к работам, выполнить работы из дерева. Его очень поразили эти великолепные работы Андрея Касабиева, и вот он решил написать об этом научно-творческий свой труд. Вот. И мы очень много поработали, мы связали эту выставку с нашей историей, со скифскими работами резьбы по дереву, с работами по золоту и по камню. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны Гӕджиты Арсены куыстӕн скодтой стыр аргъ. Йӕ куыстытӕ йын арвыстой Краснодармӕ, цыран ӕвзонг лӕппу бацахста дыккаг бынат. Уый фӕстӕ та Гӕджиты Арсен хайад райста Бельгийы столицӕ Брюсселы цы ӕхсӕнадӕмон зонадон конференци уагъд ӕрцыд, уым. Йӕ доклад бакаст фӕсарӕйнаг ӕвзагыл. Конференцийы хайадисджыты базонгӕ кодта нӕ рагон историйы хъӕдырмӕгыл аив куыстытимӕ. Гӕджиты Арсенӕн йӕ куыстытӕй иуыл тынгдӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, хъӕдӕй цы орнамент слыг кодта, уый. Орнамент слыг кодтой ма сами любимый куыст слыг кодтой. Ми олонта са раздӕр са мигӕнӕн са слыг кодтой. Куыд символ победы постановты. Сидӕриддӕр мигӕнӕнтӕ сордтой олонта постановы ӕз орнамент слыг кодтой сӕ куыстыты. Ӕвзонг лӕппуйӕн йӕ куыстытӕ бӕргӕ фылдӕр уаиккой, фӕлӕ йын уыйас рӕстӕг нӕй. Ацы аз фӕуд кӕны скъола, ам йӕхи цӕттӕ кӕны фӕлварӕнтӕм. Йӕ професси уый равзӕрста ныридӕгӕн. Дарддӕр фӕнды ма суон архитектор. Ма куыста дӕр ӕххуыс кӕны тыххӕй цӕмӕй исты куыст саразай, ӕмӕ хъуамӕ фыццаг нӕ кӕна. Тетӕ слыг кӕнджын. Махуыр джахсана. Ма махсӕттӕ кӕны экзаментӕм. Москва фӕнды архитектурныймӕ. Йӕ зонадон куыст Гӕджиты Арсен ныффыста ӕрмдӕсны Кӕсӕбиты Андрейыл. Гӕджиты Арсенимӕ базонгӕ дӕн ӕз ӕвӕццӕгӕн иу дыууӕ азы размӕ. Даже гӕнӕн ӕртӕ азы размӕ дӕр. Равдыст мын уыдис уӕртӕ библиотекӕйы. Мӕ уырдӕм ӕрбацыди, мӕ уым базонгӕ стӕм. Мӕ афтӕ ныхас-ныхасы ацыдис, мӕ мӕнӕ ахӕм рахастой предложение, что цыдӕр конкурс дам хъуамӕ уа. Мӕ дам хъуамӕ ныффыссӕм искӕй тыххӕй. Кӕд гӕнӕн уӕд дам дӕр ныффыссӕм, зӕгъын, сбох фысгӕ кӕнут уыдтӕн ӕз мӕнӕ дӕр. Мӕ стӕй мӕ уый фӕстӕ ӕрбацыдысты йӕ ахуыргӕнӕгмӕ, йӕ мадимӕ. Мӕ афтӕ абадтыстӕм, аныхӕстӕ кодтам, фӕрафӕрс-бафӕрсмӕ кодтой, куыд уыдис, уыди мӕ сӕнӕй байдыдтон, кусын куыд байдыдтон. Мӕ сын сӕ разырдтон, сымаджы хъуыды кодтон уыдонмӕ сырдимӕ. Стӕй ныффыста доклад, мӕ уырыс махаста, мӕ рамбылдта уым. Хъӕдырмӕгыл кусынӕй дарддӕр ма Гӕджиты Арсен архайы спортӕй дӕр, ам дӕр ын ис стыр ӕнтыстытӕ. Спорт сӕндзыд уымӕ, уымӕ дӕр мӕ бирӕ ӕнтыстытӕ бирӕ рӕттӕм уазджытӕн бирӕ кандидаты рамбылдтон. Ма сомы джах победо Верхний Кавказ рамбылдтон призер джевттӕ. Йе мбӕлттӕ ӕмӕ йе мкъласонтӕ сӕрбӕрзонд сты Гӕджиты Арсенӕй, стыр аргъ ын кӕнынц йӕ куыстытӕн. Он хорошо занимается резьбой по дереву. Я даже несколько раз присутствовал, наблюдал это все. Ну, у него получается это хорошо. Не удивительно, что он выиграл первое место, как бы для меня и для всего нашего класса. Все знают, что Арсен хороший, он еще отличный спортсмен, он занимается дзюдо, много раз побеждал, я бывал на его соревнованиях, наблюдал. В общем, разносторонний человек. Бельгимӕ ацӕуынӕн та Гӕджиты Арсенӕн финансон фӕрӕзтӕ хицӕнгонд ӕрцыдысты президенты фондӕй. Отаты Алена, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.